Baik, kita teruskan hari ini dari surah Saba, sambungannya. Hari ini ayat yang ke-47. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul, katakanlah oleh engkau, ma tiada, as'alukum, aku minta kepada kamu, min ajrin, daripada upah, bahwa maka ia, lakum bagi kamu, in tiada, ajriya upahku, illa melainkan, alallah atas Allah, wahwa dan dia, ala atas, kulli syai'in, tiap-tiap sesuatu, syahida, yang menyaksikan. Ayat 48. Qul, katakanlah oleh engkau, inna, sesungguhnya, Rabbi, Tuhanku, yakzifu, ia mewahyukan, bilhaq, dengan benar, Allamu, yang maha mengetahui, al-ghuyub, yang gaib-gaib. Okey, ulang. Katakanlah oleh engkau. Ya. Qul, katakanlah oleh engkau, ma as'alukum min ajrin, tiada aku minta kepada kamu daripada upah, fawalakum, maka ia bagi kamu. Ya, aku tidak minta upah kepada kamu. Ya, itu, ya, upah itu, ya, untuk kamu, bukan untukku. Artinya, para rasul, ya, berdakwah kepada orang yang bukan muslim, atau dikatakan golongan musyrikin. Ya, rasul-rasul ini, ya, tidak boleh minta upah. Begitu juga kita berdakwah kepada orang yang bukan Islam, kita tidak boleh minta upah daripada mereka. Kalau minta upah daripada mereka, artinya kita sudah boleh dipergunakan oleh mereka. Akhirnya bukan dia dengar cakap wahyu Allah Ta'ala, tapi, ya, kita akan ikut kata mereka. Sebab itu,
Dia tidak ada layak, tak ada layak minta upah kepada mereka. In ajriya illa 'ala Allah. Tiada upahku melainkan atas Allah. Ganjaran yang kuharapkan hanya kepada Allah. Wa huwa, dan dia iaitu Allah, ala kulli syai'in syahid, atas tiap sesuatu yang menyaksikan atau yang mengetahui. Kul, katakanlah oleh engkau, inna rabbi, sesungguhnya Tuhanku, yakzifu bil haq, ia mewahyukan dengan benar. Allamul ghuyub, yang maha mengetahui yang gaib-gaib, baik perkara yang gaib berada di langit ataupun perkara yang berada di bumi. Lagi ayat 49, kul, katakanlah oleh engkau, ja'al haqqu, telah datang oleh kebenaran. Wama, dan tidak tiada, yubdi'u, ia memulai, al-batil, oleh yang batil. Wama, dan tiada, yu'id, ia mengulangi. Kul, katakanlah oleh engkau, in, jika, dolaltu, telah sesat aku, fa innama, maka sesungguhnya tidak lain, adillu, aku sesat, ala nafsi, atas diriku. Wa in, dan jika, ihtadaitu, telah terpimpin aku, fabima, maka dengan sebab apa yang, yuhi, ia mewahyukan, ilayya, kepadaku, Rabbi, oleh Tuhanku. Innahu, sesungguhnya dia, sami'un, amat mendengar, qarib, lagi amat hampir. Okey, ulang. Ya, saya semula. Kul, katakanlah oleh engkau. Mana engkau di situ juga balik kepada Nabi lah. Ditujukan kepada Nabi, wahai Rasul, wahai Nabi, ya katakanlah kepada orang-orang musyrikin,
Ja'al haqqu, telah datang oleh kebenaran. Kebenaran di sini ialah Islam. Agama Islam. Ya, sudah datang. Wa ma yubdi'ul batil, dan tidak ia memulai oleh yang batil. Yang batil, yang kufur, tidak akan berulang. Ia tidak akan dapat memulakan balik. Wa ma yu'idu, dan tidak ia mengulangi. Maknanya tidak akan dapat, bila datang kebenaran, yang batil itu pasti akan hapus dan tidak akan bangun. Kerana kebenaran itu akan membatalkan segala yang batil. Kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, in dalaltu, jika telah sesat aku, wa innama adillu ala nafsi, maka sungguh tidak lain aku sesat atas diriku. Maknanya Nabi SAW dia mengatakan kepada orang-orang musyrikin, jika aku sesat dari kebenaran, maka sungguh tidak lain, itu kesesatan itu berpunca dari diriku. Sebaliknya, wa inihtadaitu, dan jika telah terpimpin aku, fa bima yuhi ilayya rabbi, maka dengan sebab apa yang ia diwahyukan kepadaku oleh Tuhanku. Tapi sebaliknya, kalau aku terpimpin, semuanya ini adalah sebab daripada wahyu yang Allah berikan kepadaku. Innahu sami'un qarib, sesungguhnya dia, iaitu Allah, amat mendengar segala seruan, seru doa. Qarib, lagi amat hampir. Dalam ayat lain dikatakan, nahnu aqrabu min hablil warid, sesungguhnya aku lebih hampir daripada urat leher kamu. Artinya urat leher kan dekat dengan kita, tapi Allah lebih dekat daripada itu. Dalam mentafsirkan Allah itu dekat, kita kena tahu supaya tidak keliru. Terkadang bayangan kita bukan bila dibahasakan dekat, Allah dekat tu macam dekat sesama kita. Itu salah. Jadi yang dikatakan dekat itu ialah pendengaran Allah. Ada 3 pendengaran Allah, penglihatan Allah, ilmu Allah. Bukan zat Allah. Tu kena faham tu. Yang dekat itu ialah pendengaran Allah, ilmu Allah, ilmu Allah, pendengaran Allah, penglihatan Allah. 3. Ilmu, pendengaran, penglihatan. Bukan zat, bukan diri. Tu nak kena faham tu. Bukan zat atau bukan diri. Tetapi yang dekat itu ialah ilmunya, ilmu Allah. Dia mengetahui segala perkara. Dan yang dekat juga ialah pendengaran Allah. Dia dengar segala berita. Dan juga yang dekat itu ialah penglihatannya. Penglihatan Allah itu dekat. Tidak ada yang tersembunyi pada penglihatan Allah. Ini makna dekat. Khawatir nanti kita bayangkan zat Allah, diri Allah, tu salah. Macam ayat lain, la takhafa, jangan engkau berdua takut wahai Musa dan Harun. Inni ma'akuma asma'u wa ara, sesungguhnya aku bersama kamu, kata Allah Ta'ala, sesungguhnya aku bersama kamu, iaitu Musa dan Harun. Asma'u wa ara, aku mendengar dan aku melihat. Itu dekat di situ. Allah mendengar, Allah melihat.
Tu sifatnya, sifat Allah Ta'ala tu yang dekat, yang bersama, iaitu mendengar dan melihat. Baik, itu sama lagi. Walau dan jikalau. Taro engkau lihat. Is di waktu. Fazi'u telah gempar mereka. Telah gempar mereka. Fala fauta, maka tiada terluput. Maka tiada terluput. Wa ukhizu, dan telah ditangkap mereka. Dan telah ditangkap mereka min daripada makanin qorib, makan tempat qorib yang dekat. Makan tu tempat qorib dekat. Jangan tulis makan pula, ya. Dekat. Boleh. Tempat yang dekat. Okey, ulang. Dan jikalau ya. Walau taro is fazi'u, dan jikalau kau lihat ya Muhammad, di waktu telah gempar mereka. Gempar di sini ialah ketakutan pada hari kiamat nanti. Orang-orang kafir ni, ya, kegemparan, maknanya takut bersangatan. Kerana apa? Di dunia dulu, mereka tak percaya adanya hari kebangkitan. Ya, tiba-tiba di akhirat pula. Ya, bila mati pula, ada pula hari kebangkitan. Yang dulu mereka tak percaya. Jadi cukup gemparlah bagi mereka. Ya. Fala fauta, maka tiada terluput. Maknanya pada hari kiamat nanti, mereka tidak akan terluput, terlepas pun boleh. Mereka tidak terluput daripada Allah Ta'ala, tidak terlepas daripada Allah Ta'ala. Wa ukhizu, dan telah ditangkap mereka. Ya, min makanin qorib, daripada tempat yang dekat. Mana orang-orang kafir ini akan ditangkap dan dimasukkan atau dibawa ke neraka. Itulah, ya, di tempat yang dekat, ya, untuk mereka. Ini, ya, yang berlaku pada hari kiamat kelak. Ya. Orang yang beriman, memang dia dah diajar daripada awal di dunia, memang percayakan adanya hari kebangkitan. Ya, bagi orang beriman ini tidaklah terasa kegemparan itu. Ya, orang yang gempar ini, gempar ketakutan ini hanya orang kafir. Sebab dulu dia tak percaya. Ya. Baik, sama lagi. Waqalu, dan telah berkata mereka, amanna, telah beriman kami, bihi, dengannya. Wa anna, dan bagaimanakah
Lahum bagi mereka at-tanawus pencapaian iman. Pencapaian iman. Min daripada makanin tempat ba'id yang jauh. Tadi qarib dekat. Ini ba'id jauh. Ulang. Waqalu ya. Waqalu dan telah berkata mereka amanna bihi, telah beriman kami dengannya. Nya tu kepada Muhammad ataupun kepada Quran. Dulu di dunia dia tidak percaya Quran. Di dunia dia tak percaya Muhammad. Besok di akhirat dia menyatakan beriman dengan Muhammad, beriman dengan Quran. Wa anna lahumut tanawus, dan bagaimanakah bagi mereka ya pencapaian iman min makanin ba'id daripada tempat yang jauh. Maknanya dunia dengan akhirat dah jauh, ya. Maknanya dunia tu sudah jauh meninggalkan kita, kerana kita dah berada di alam akhirat. Jadi macam mana iman tu nak diterima? Ya, iman itu ya dapat dicapai. Ya, sudah tentulah tak dapat, sebab mereka beriman, menyatakan iman ni di akhirat. Ya. Nak menyatakan iman tu di dunia, bukan di akhirat. Di akhirat baru nak menyatakan iman. Macam mana nak tercapai iman tu? Sedangkan dunia sudah meninggalkan dia begitu jauh. Ya, itu maksudnya. Ya. Orang kafir lah. Ya. Dunia kan dah ditinggalkan jauh. Ya. Di akhirat baru dia nak beriman. Mana nak tercapai? Ya. Baik, sama lagi ayat yang seterusnya. Waqad dan sesungguhnya. Kafaru telah kafir mereka. Bi dengannya. Min qablu daripada sebelumnya. Wa yakzifuna dan mereka menuduh. Bil ghaib dengan yang gaib. Min daripada makanin ba'id. Apa maknanya tadi? Tempat yang jauh. Siapa nak baca? Silakan. Ya. Waqad dan sesungguhnya kafaru telah kafir mereka bihi dengannya min qablu daripada sebelumnya. Maknanya di akhirat mereka nak beriman. Nak beriman. Di akhirat tu nak nyatakan iman. Sedangkan mereka ya dahulunya atau sebelumnya mereka sudah kafir di dunia. Ya, di dunia mereka dah kafir. Ya. Wa yaghzifuna bil ghaibi min makanin ba'id, dan mereka menuduh ya dengan yang gaib daripada tempat yang jauh. Maknanya bila dikatakan ya tentang hari kiamat,
atau kehidupan semula, dituduh dengan tuduhan dusta. Oh, kalau macam tu, itu jauh lagi, bila lagi, ya. Tak ada dah tu, ya. Dia menuduh, ya, yang akhirat ini, ya, jauh lagi, lama lagi, ya. Itu di bahasa jauh tu, dituduh, ya, perkara yang gaib itu seperti akhirat, kebangkitan ke. Kalau macam tu, itu masa yang lama, yang jauh. Tak percayalah. Ya, lalu mereka tuduh Nabi ahli sihir. Ya, dituduh Nabi katanya, ya, seorang penyair. Ada yang menuduh Nabi kata sebagai kahin, ya, sebagai pawang. Ya, dia boleh ramalkan itu, ramalkan ini. Ya, Muhammad tu pawang. Ya, jangan percaya. Ya. Jadi selain daripada dituduh Muhammad itu ahli sihir, ahli syair, dituduh juga sebagai katanya seorang pawang. Dan Al-Quran juga dituduh sihir dan syair, ya, oleh mereka. Sebab itu mereka tak percaya. Tak percaya perkara-perkara yang gaib yang diterangkan dalam Quran ni, yang dibacakan oleh Nabi atau sahabat-sahabat Rasul, ya, mereka tak percaya. Kalau dia percaya pun dengan bahasa apa? Itu lambat lagi, entah bila-bila. Ya. Macam perasaan kita terkadang, alah, mati lama lagi. Macam tu kan. Alah, mati lama lagi. Contohnya kalau, ya, istilah bertaubat. Istilah bertaubat biasanya, ya, bisikan-bisikan syaitan ni, ya, janganlah nak taubat sekarang. Buat apa nak taubat sekarang? Kan belum dewasa lagi. Ya, kan belum, ya, tua lagi. Kan belum naik haji lagi. Macam-macam lah. Ya. Jadi seolah-olah, alah, taubat cepat-cepat buat apa? Kan masa masih panjang lagi. Nampak tak? Itu bahasa macam tu sama dengan sini. Dia menganggapnya makanin ba'id. Itu lama lagi. Ya, tempat yang jauh. Jadi kita tak tahu bahawa ajal ni bila-bila pun boleh berlaku. Ya. Di situ baru kita, ya, menyesal nanti. Ya, bila kita ikutkan angan-angan itu, nantilah belum pergi haji lagi, nantilah belum tua lagi. Angan-angan ini akan menyesalkan kita nanti. Ya. Kita menganggap bahawa kematian itu lambat lagi, jauh lagi. Ya. Padahal benda yang kita tidak ketahui mengenai ajal ni. Ya. Baik, sambung lagi. Wa khila, dan telah dihalangi ia. Dan telah dihalangi ia bainahum, di antara mereka. Wa baina, dan di antara ma, apa yang yashtahuna, mereka inginkan. Kama, sebagaimana fu'ila, telah diperbuat ia, bi asyaihim, terhadap orang-orang sebangsa mereka. Terhadap orang-orang sebangsa mereka. Min qablu, daripada dahulu. Innahum, sesungguhnya mereka, kanu, adalah mereka,
fi syakin, dalam syak, murid lagi ragu, ulang balik. Wakhila, ya. Wakhila bainahum wa baina ma yastahun, dan telah dihalangi ia di antara mereka dan di antara apa yang mereka inginkan. Mana apa yang mereka inginkan, iaitu mereka inginkan beriman. Ya, tapi ya, mereka dihalangi. Kama fu'ila bi asyaihim, sebagaimana telah diperbuat ia terhadap ya, orang-orang sebangsa mereka. Ya, sebangsa mereka yang kafir lah. Sama sebangsa mereka iaitu yang kafir. Min qablu, daripada dahulu. Ya, daripada dahulu. Mereka ya, nak beriman, ya, terhalang-halang. Ya. Terkadang ya, orang-orang yang dilahirkan dalam keadaan yang bukan muslim, dalam hati mereka tu dia ingin nak jadi orang muslim. Dia suka kepada orang-orang muslim, ibadat orang muslim, ya. Dia suka. Tapi ya, dalam saat dia suka atau ingin tu, tapi dihalangi. Dihalangi oleh apa? Ya, apa yang mereka inginkan tu dihalangi. Mereka inginkan nak beriman, tapi dihalangi oleh apa? Pertama, ya, dia takut nak meninggalkan keluarganya. Ya, dia takut kehilangan keistimewaan dalam harta keluarganya. Ya. Dia takut nanti kawan-kawan akan mencelanya. Ya. Ataupun dia akan terjatuh. Bila masuk Islam, dia akan jadi papa. Contoh. Ya, benda-benda macam inilah yang ya, menghalangi mereka. Ya, sebagaimana ya, puak-puak atau golongan-golongan yang sebangsa mereka pun macam tu, yang kafir. Jadi ya, mereka pun buatlah macam mana orang-orang yang kafir lain. Innahum kanu fi syakkin murib, sesungguhnya mereka adalah mereka dalam syak lagi ragu. Maksudnya ya, dalam hal nak beriman ni sentiasa meragu-ragukan mereka saja. Ya. Syak lagi ragu. Maknanya kalau dicantumkan jadi ya, meragu-ragukan yang mendalam. Ragu sangat. Ya. Macam itulah. Nak ya, masuk Islam ke tidak? Nak masuk Islam ke tidak? Ya, itu dikatakan ragu-ragu. Ya. Akhirnya dia memilih untuk tidak masuk Islam. Walaupun hatinya tadi ya, berangan-angan ingin nak jadi orang Islam. Ya. Macam itulah halangan-halangan yang ya, akhirnya membawa kepada kematian dalam keadaan kekufuran. Ya, bila mati dalam bawa kekufuran, ya, apa yang ya, mereka boleh buat? Tak boleh. Bila dibangkitkan saja, masa itulah ya, baru teringat. Ya, kalau dulu aku beriman dengan Muhammad, aku percaya Quran, aku tak ikut kawan-kawan ya, yang kufur, tentulah aku senang sekarang ini. Tapi ya, kawan-kawan akulah yang membawa aku menjadi seorang yang ya, celaka. Ya, membawa kepada ya, kebakaran api neraka. Ya, dulu aku katakan Quran itu syair. Ya, Quran itu adalah buatan Muhammad. Ya, jangan percaya. Ya, rekaan Muhammad. Dia dustakan Rasul.
pada hari kiamat, ya, mereka-mereka ini akan menyesal tak sudah. Masa itulah kalau dapat dia nak beriman, ya, nak dapat kembali semula ke dunia satu saat sekalipun, nescaya dia nak beramal soleh. Ya, tapi ya, adakah ya angan-angan mereka tercapai? Ya, tidak. Sebab yang diangan-angankan itu bukan di dunia, itu dah di akhirat. Dunia sudah tinggal jauh ke belakang. Ya, mereka akan ya menghadapi masa depan. Apa masa depan yang mereka hadapi? Yang kufur ini Allah sudah sediakan, yaitu api neraka. Itulah jadi bahan bakarannya, ya, bahan bakaran api neraka, yaitu manusia dan batu. Sebaliknya yang beriman, ya, mereka dalam keadaan mutmainnah, jiwanya tenang, tenteram. Sebab apa? Daripada mula sudah diberitahu tentang adanya hari pembalasan. Ya, maka tenang hatinya untuk menghadapi ya hari pengadilan itu. Sebab itu adalah di antara keimanan yang wajib kita percayai semasa di dunia. Ya. Jadi di akhirat, ya, mereka yang akan menerima hasilnya daripada iman dan amal soleh yang dilakukan di dunia. Maka Allah letakkan tempatnya di tempat yang paling istimewa, yaitu syurga yang dijanjikan oleh Allah Ta'ala. Dan mereka akan kekal di dalamnya selama-lamanya. Sebagaimana orang yang masuk dalam neraka, mereka juga kekal, ya, berdasarkan kepada keimanannya. Kalau keimanannya dalam keadaan kufur, ya, maka kekallah dia. Ya. Tapi ada juga yang tidak kekal. Itu bergantung pada keputusan Allah. Ya. Yang tak ada kekal tu pun tak tahu apa lama dia dibenamkan dalam neraka. Yang kekal tentulah kekal. Yang kekal ni biasanya ialah innal ladzina kafaru. Ya, biasanya ialah kepada orang-orang yang kafir, wal musyrikin, dan orang-orang musyrik. Ya. Jadi ini golongan-golongan yang kekal dalam neraka. Jadi ya, ayat ini sebagai penutup, ya, penutup surah Saba. Ya. Dan satu surah lagi nama dia surah Fatir. Fatir ni maknanya pencipta. Ya, siapa pencipta? Allah lah. Allah lah yang menciptakan. Ya. Jadi surah Fatir. Surah Fatir ini tercatat pada awal ayat. Ya. Baik, kita boleh buat pembukaan malam ini, yaitu surah Fatir. Ya. Saya terangkan surah Fatir ini adalah surah, ya, yang ke-35. Ya. Surah yang ke-35, juzuk ya 22. Juzuk 22. Ayat dia panjang, tapi panjang yang tidak begitu panjang daripada sampai mana awal lah. Ya. Dia masih dalam ayat-ayat panjang yang panjang, tapi panjang sederhana. Bukan panjang macam awal-awal surah Baqarah, surah Al-Imran, surah Nisa. Itu memang betul-betul panjang. Baik, kita mulakan. Bismillah, dengan nama Allah Ar-Rahman, yang Maha Pemurah, Ar-Rahim, lagi Maha Penyayang. Alhamdulillah, segala puji
Lillahi bagi Allah. Fatiri yang menciptakan. Ini Fatir ini ya surah nih, surah Fatir. Nih. Nah, Fatiri itu. Fatir, surah Fatir itu. Fatiri ya. Yang menciptakan as-samawati langit-langit. Wal ardi dan bumi. Jahili yang menjadikan. Al-malaikah malaikat rusulan sebagai utusan-utusan. Uli orang-orang yang mempunyai ajnihatin sayap-sayap. Masna dua-dua. Wasulasa dan tiga-tiga. Waruba'a dan empat-empat. Yazidu ia tambah. Fil khalqi pada ciptaannya. Ma akan apa yang. Ma tu akan apa yang. Yasha'u ia kendaki. Innallaha sesungguhnya Allah ala atas kulli tiap-tiap syai'in sesuatu qadir amat berkuasa. Baik ya, saya masuk semula. Siapa nak baca? Silakan. Ya. Baik, saya masuk mula. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Fatir. Alhamdulillah. Segala puji lillahi bagi Allah. Fatiris samawati wal ardi. Yang menciptakan langit-langit dan bumi. Ya, lihatlah. Allah ciptakan langit dan bumi tanpa misal sebelumnya. Maknanya kita menciptakan sesuatu biasanya mesti ada contoh sebelumnya yang kita nak buat. Kita akan mencari contoh. Contoh kita nak buat kawat terbang, maka kita akan lihat macam mana burung terbang, ada kepak dia, jadi melihat kepada binatang sebagai satu contoh. Tapi Allah jadikan langit-langit dan bumi ini tanpa contoh sebelumnya. Itu gunakan bahasa Fatiris samawati wal ardh. Digunakan bahasa Fatiri yang menciptakan langit-langit dan bumi.
Maksudnya dengan bahasa Fatiri itu, ia menciptakan tanpa ada contoh sebelumnya. Ja'ilil malaikati rusulan, yang menjadikan malaikat-malaikat sebagai utusan-utusan atau jadi utusan-utusan. Malaikat ini Allah ciptakan jadi utusan-utusan kepada para nabi, menyampaikan sesuatu daripada Allah kepada nabi-nabi. Diterangkan lagi sifat malaikat ni, uli ajnihatin, orang-orang yang mempunyai sayap-sayap, masna, dua-dua, wa sulasa, dan tiga-tiga, wa ruba', dan empat-empat. Maknanya, malaikat ini bukan seperti manusia. Malaikat ini diciptakan, dia punya sayap. Ada yang sayapnya kanan 2, kiri 2. Ada yang sayapnya 3 kanan 3 kiri. Ada sayapnya lebih besar lagi, lebih banyak lagi, 4 kanan 4 kiri. Jadi artinya sayap tadi bergantung kepada keperluan. Kalau yang jauh, boleh dikatakan mempunyai lebih sayapnya. Contohnya sampai 4 sayap. Artinya ini penerbangan yang jauh. Dan Nabi SAW pernah melihat Jibril, pernah melihat Jibril 2 kali. Betul-betul Jibril, bukan menyerupai manusia. Di ufuk langit dia nampak. Di ufuk langit dengan sayap yang begitu besar, sehingga dia diterangkan bahawa sampai hujung sayap tu tidak kelihatan daripada mata. Bermakna dia punya panjang sayapnya tu sampai tidak terlihat oleh mata. Dia punya jauh hujung sayap tu. Itulah Nabi pernah melihat benar-benar Jibril, bermuka Jibril, rupa Jibril. Sebab kebanyakan Jibril ni dia menyerupai manusia. Jadi pernah Umar pun melihat Jibril, tapi Jibril berupa manusia. Bila berupa manusia, tak heran lah, macam manusia, kan, tak heran. Heran ni kalau dapat betul-betul rupa malaikat, itu barulah hebat. Mana dapat, tentulah besar, sebab sayapnya tu tak nampak dia punya hujung. Dia punya, macam kita mata kan, kita boleh sampai lantas, sampai hujung kan, tapi mata pandang sampai tak nampak hujungnya. Itu menunjukkan dia punya panjang sayap itu, luas sayap dia itu. Kemudian yazidu fil khalqi ma yasha, ia tambah pada ciptaan apa yang ia kendaki. Malaikat ni bukan beranak macam manusia. Malaikat ni kalau tak cukup, Allah tambah lagi. Contohnya kalau Allah katakan ada 100,000 malaikat, tak cukup. Tak cukup, Allah tambah. Kalau kurang 50,000 lagi, ditambahlah 50,000 lagi. Macam itulah kejadian malaikat. Sebab malaikat ni tak ada jantan betina. Tak ada jantina. Dan malaikat ini tidak melahirkan. Jadi sebab itu kalau Allah nakkan tugasan yang lebih, maka Allah tambahlah lagi malaikat tu semana yang Allah kendaki. Innallah, yalah, contohlah macam tu. Ditambah lagi, bantu kaum,
Malaikat tak mati, ya. Tak. Dia tak terkena bunuh, ya. Jadi tak mati, ya. Tapi orang kena bunuh dengan dia, ya. Jadi malaikat ni dia tak mati, dia matinya besok, ya, pada hari kiamat besok. Sangkakala tu baru mati, kecuali ya ada beberapa yang tak mati. Yang tukang tiup pun tak mati. Kalau mati tukang tiup tu macam mana? Ya. Siapa nak tiup? Ya. Ya. Macam kita katakan malaikat tu ada 10, ya, contoh. 10 tu ketua. Ya. Malaikatul maut. Ya. Bila Israel datang memanggil, Israel kan malaikatul maut. Ya. Jadi Israel ni ketua. Bahawa Israel ni tak tahu berapa banyaknya, kita tak tahu. Tukang cabut nyawa. Kalau Israel seorang-seorang, ya, terkontang-ganting lah, ke sana kemari, ya. Ramai orang lewat kena cabut. Ya. Malaikat lambat sampai, ya. Sebab itu dia ni ketua sahaja, ya. Bawah dia ni tak tahu berapa ramainya. Macam itulah. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah atas tiap suatu amat berkuasa. Itulah kekuasaan Allah Ta'ala. Berkuasa atas tiap sesuatu yang berlaku. Baik, sampai situ dulu untuk malam ni. InsyaAllah kita akan sambung lagi akan datang. InsyaAllah kita sudahi dengan doa. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulul karim. Wa nahnu ala zalika